Bonjour chers amis. Vous savez, il y a des jours où les souvenirs reviennent comme des murmures du ciel. En ce jour de Toussaint, je ferme les yeux et je parle à celui que j'aime encore, à celui que j'appelle toujours Papa. Seigneur, reçois ma prière, qu'elle monte vers toi comme une flamme d'amour et de foi. Bienheureux ceux qui pleurent, car ils seront consolés. Matthieu 5, verset 4. Père bien-aimé, en ce jour de souvenirs et de prière, mon cœur s'ouvre à toi comme une fleur qui retrouve la lumière. Je viens te parler à toi, mon papa que j'aime encore, et à toi, mon Dieu qui console, dans le silence et dans l'espérance. Les années sont passées, les jours ont filé, mais la trace que tu as laissée en moi ne s'estompe pas. C'est comme si ta voix, ton sourire, ton regard me parlaient encore dans mes pensées les plus intimes. J'écoute le murmure de mes larmes et je laisse le poids du sceau du temps s'alléger devant toi. Seigneur, accueille ce cœur qui se souvient, qui souffre mais qui croit fermement que rien n'est perdu, que l'amour transcende la séparation. Papa, si tu peux m'entendre, je voudrais te dire je ne t'oublie pas. Je porte en moi cet instant, sacré ce dernier bain, ce dernier adieu comme un acte d'amour qui ne mourra jamais. Seigneur, je me réfugie en toi. Le Seigneur est proche de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit abattu. Psaume 34, verset 19. Dans ce moment où la nostalgie me serre, aide-moi à déposer mes mains vides entre tes mains. Que la paix de ta présence vienne panser les blessures oubliées. Que le souvenir de mon Père devienne lumière, et non un fardeau sombre dans mon âme. Père céleste, je commence cette prière dans l'humilité, dans l'amour et dans l'espérance. Que ces mots soient parfums d'adoration, offrande pour l'âme de mon Père et consolation pour tous ceux qui pleurent en secret. Si toi aussi, tu portes dans ton cœur le souvenir d'un être cher, reste ici quelques instants. Ensemble, dans la prière, trouvons la paix que Dieu promet à ceux qui espèrent encore. Le Seigneur est proche de ceux qui ont le cœur brisé. Psaume 34, verset 19. Papa, il y a des images qui ne s'effacent jamais. Elles reviennent parfois sans prévenir comme des éclats de lumière et d'ombre dans le silence de mes pensées. Je me revois petit enfant, ce jour où l'on m'a demandé de t'aider pour ton dernier bain. J'étais trop jeune pour comprendre, mais mon cœur savait déjà qu'il se passait quelque chose de grand, de sacré. Mes mains tremblaient, et pourtant, Elvé voulait te dire adieu en douceur. Ce fut mon dernier geste d'amour pour toi, avant que la vie m'arrache à ton regard. Depuis, les années ont passé, mais cette scène reste gravée dans ma mémoire comme une prière silencieuse. Elle me fait pleurer encore, non pas seulement de tristesse, mais parce que j'y vois la beauté d'un lien que même la mort n'a pas pu détruire. Seigneur, toi qui as connu la douleur de la séparation, toi qui as vu ton fils pleurer devant le tombeau de son ami, regarde aujourd'hui mes larmes. Elles ne sont pas des larmes de désespoir, mais des larmes de foi. Car je crois, même dans ma peine, que mon Père vit encore en toi. Jésus pleura. Jean 11, verset 35. Ceux qui sèment dans les larmes moissonneront dans la joie. Psaume 126, verset 5. Donne-moi la force de ne pas fuir cette mémoire, Seigneur. Que je puisse transformer la douleur en gratitude et les larmes en lumière. Papa, je porte ton souvenir comme on porte une flamme parfois vacillante, mais jamais éteinte. Je suis la résurrection et la vie, celui qui croit en moi vivra, quand même il serait mort. Jean 11, verset 25. Seigneur, quand le chagrin devient trop lourd, je ferme les yeux et je t'imagine, papa, marchant dans un jardin de paix. Je te vois sourire à nouveau, libéré de la douleur, accueilli dans la lumière éternelle du Père. Et dans ce silence intérieur, une certitude s'installe, la mort n'est qu'un passage, une porte, ouverte vers un autre commencement. Jésus a promis que ceux qui croient en lui ne mourront pas. Alors je m'accroche à cette promesse, je m'y blottis comme un enfant entre les bras de la foi. Oui Seigneur, je crois que mon Père vit, non plus dans ce monde fragile, mais dans ton royaume où tout devient amour. Car nous savons que si notre demeure terrestre vient à être détruite, nous avons dans les cieux un édifice qui est l'ouvrage de Dieu, une demeure éternelle. 2 Corinthiens 5, verset 1. Quand je lève les yeux vers le ciel, chaque étoile me parle de lui. Quand le vent caresse mon visage, j'y sens sa main invisible. Quand je prie, je sens sa paix descendre doucement dans mon âme. Seigneur, je t'offre ma peine et ma foi. Que ton Esprit Saint me garde dans l'espérance, afin que mes pas ici-bas soient guidés par la certitude que nous nous reverrons un jour. Car ton amour ne connaît pas de fin, et dans ton royaume, aucune séparation n'est éternelle. Dieu essuiera toute larme de leurs yeux, et la mort ne sera plus.
Apocalypse 21, verset 4. Papa, je t'imagine dans cette lumière divine, entouré des anges, et je t'entends murmurer « Ne pleure plus mon enfant, j'ai trouvé la paix ». Et alors, mon cœur s'apaise un peu, car si nous vivons pour le Seigneur, et si nous mourrons pour le Seigneur. Romains 14, verset 8. Papa, parfois je me demande où tu es maintenant, pas avec ma tête, mais avec mon cœur. Et dans le silence, je sens comme une présence douce, invisible mais réelle, un souffle, léger, un apaisement soudain, une chaleur dans la poitrine. C'est là que je comprends, tu n'es pas parti, tu es simplement ailleurs, dans la lumière de Dieu. Je te sens dans les moments les plus simples, dans le rire d'un enfant, dans la brise du matin, dans la paix d'une prière partagée. Tu n'as plus besoin de mots pour me parler, car ton amour s'exprime maintenant dans le langage de l'âme. Même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Psaume 23, verset 4. Seigneur, donne-moi des yeux de foi pour reconnaître ta présence à travers lui, à travers chaque signe de tendresse qui traverse mes journées. Quand je doute, rappelle-moi que la mort n'est qu'un passage et que la vie continue dans le mystère de ton éternité. Papa, je sais que tu pries pour moi là-haut, que tu intercèdes pour mes pas, que tu souris à chacune de mes victoires et que tu essuies mes larmes invisibles. Et moi, ici-bas, je t'offre mes prières comme des lettres portées par le vent. Nous ne sommes plus séparés, nous vivons simplement dans deux dimensions du même. Amour. L'amour ne périt jamais. 1 Corinthiens 13, verset 8. Et Dieu essuiera toutes larmes de leurs yeux, la mort ne sera plus. Apocalypse 21, verset 4. Seigneur, au terme de cette prière, je veux te dire merci. Merci pour la vie que tu as donnée à mon Père, pour ce qu'il a semé en moi, pour chaque geste d'amour qui continue à fleurir dans ma mémoire. Merci aussi pour la croix, pour la résurrection, pour la promesse d'un jour nouveau où nous serons tous réunis dans ta lumière. Papa, je te confie à la tendresse du Christ. Que ta paix soit parfaite, que ton âme repose dans la clarté éternelle de Dieu. Et moi, je choisis de ne plus pleurer ton absence, mais de célébrer ta présence autrement. Tu es devenu prière, souffle, espérance, car notre cité à nous est dans les cieux, d'où nous attendons aussi comme Sauveur le Seigneur Jésus-Christ. Philippiens 3, verset 20. Seigneur, accueille tous les papas, toutes les mamans, tous les enfants qui ont quitté ce monde dans ton royaume de miséricorde. Que leurs souvenirs deviennent source de consolation pour ceux qui restent et que ton amour guérisse les cœurs meurtris. Papa, je termine cette lettre avec une paix nouvelle. Je te bénis comme tu m'as béni avant de partir. Je t'aime et je garde foi en cette rencontre promise, là où il n'y aura plus ni chagrin, ni séparation, mais seulement la joie éternelle de ton regard retrouvé. L'Éternel te bénira et te gardera, il fera luire sa face sur toi et te donnera la paix. Nombre 6, versets 24 à 26. Amen. Seigneur, bénis nos familles, nos parents, nos enfants partis avant nous. Et, à vous qui écoutez, si cette prière a touché votre cœur, abonnez-vous pour continuer à prier ensemble, à espérer ensemble, jusqu'au jour où nous nous reverrons, dans la lumière du Christ.